Se vuoi sbaglio, non mi giudicare. Allora, la prima volta è qui, la seconda è sì. Grazie. Qui e sì, vai. E fai rumore qui E non lo so se mi fa bene Se il tuo rumore mi conviene Ma fai rumore Sì, che non lo posso sopportare Questo silenzio innaturale tra me e te Dalla Puglia col Vigoro